Kaya isa, diya kaya. Sige, oton na kaya. Nice kaya. Buhay kaya. Ay na break kaya. Na. Pedal. Bye. Thank you. Ligis, pang. Ano kaya? Kaya. Natatawag gagian ganina. Sugat doon. Ya. Kaya kayak bangga pak, banggain kapcum. Enak. Ay. Siap lah. Berising ya, berising. Komok lah bokton. Oh, kena. Mana? Gilang karena makasaway sila. King, alta lang. Di mo mabidyohan. Sunod dodong, alta ta. Di mo mabidyohan, sayang kayo. Alta. Alta ta, kay gwapo kay alta. Pilit man doon kay kuan man. Niiwan man. Kadisaw. Ay kuya. Dito na kaya. Wala nang mga drop diri kaya. Nice kuya. Isaw. Dito na gid ka. Kaya dito na gid ka. Wala na ni kuya dire ka, lapad ka ni kuya. Oh, duman mani. Mani kuya, lapad ka ni dire kuya. Mani hadlok ya. Wala, nara ka na. Sundala na. Na. Nice one. Nice bracing. Na. Anak kaya, dito na kaya. Dito na yun. Yan na. Na. Ana, dito ra. Kanang ibalay. Naigit. High speed oh. Ana. Ana oh. Dili lisod. Ha, pilit kayo. Abog man kayo diri unta. Nice. Salamat madam. Thank you madam. Okay, area. Yeah. Yeah, madam. Thank you madam. Oh, ganahan ko yung isaw dire oh. Tawa lang. Kana kaya. Palumoy imo bukton kaya. Ipabayot imo bukton kaya. Kani kaya loose kaya. Loose gyud, luagid ka. Humukay ko ya. Kana. Oh, na, humukay gyud. Bukton ni man way sakit. Di ma arm pump. Lumuya lang na. Gi kan una.
Lumoy na. Iglumoy ni mo, wala na sakit. Makasakit ka na mangusog kag mayo. Kana. Yes, ya. Nagigos libaong pak, lumoy-lumoy gamay kuya. Na, estilo kuya. Kana, kawaw. Ya, gamit na tong kuan mo, tekniko. Kana. Tapa na kuya isaw. Doon kita naunlod ko do. Murag motocross eh. Lapo ko, murag motocross. Kana. Awa. Dire nindot ya. Liko ko ya, pati rin top job ko ya. Sige, right ko ya. Top job iga. Ibarog ko ya. Kana. Awa, liko no. Na, kana. Very good. Na, liko kaya po na ni. Na, top job ka na ha. Anak-anak ko. Bang, awa. Ano ha? Ano kayo? Oh, sige, una. Bertik ko. Bertik ko ya. Bertik. Sa kuan, Alta Vista. Oh, return. Top tube, patiri kilid. Left side, back. Kana. Oh, liko dito. Firebird shot na. Na. Mura na nag-mix sa una na no. Gimix sa una na to kaya ba? Mura style ano. Dito dia. Dire. Right. Mana? Tara. Alta Vista na. Mana na, Alta Vista na. Ako ang nagawin ako, dito, dahil kasindak-sindahan. Ada rin, hindot. Kaya downhill. Sa. Kandat ang duha. Padong toong o. Fix ito. Fix it dito. Suga niya eh. Hindot na. Ano yan? Hindi ako sa nilitan mo. Nilitan mo. Kuya ba? Ay sa kaya kung kadang mata. Naigo ang mata na.